водзын небеса, тэ кӧ сайкалінын, пов да воськов вӧч. Он тӧдлы, олӧмыс век ӧдйӧ, вежласьӧ да вермы удитны. Эн повты нюмъявны, эн повты огасьны, эн повты овны сідз, кыдз кӧсъян тэ. Век орччӧн лоасныс кӧр лёкысь шуысьяс, но тэ ведь ассьыд олӧм тэчан тэ. Бур лун. Эфирын «Вочакыв» уджтас. Ӧні ті аддзылінныд зэв бур коми сьыланкыв, эн дзоньнас, но, шуам, неыджыд юкӧн. И талун ми студияӧ корим тайӧ сьыланкывсӧ вӧчысьӧс, авторӧс, исполнительӧс, сьылысьӧс, Яна Сажина миян студияын. Видза олан, Александр. Яна, рад тэнӧ аддзысьны миян студияын, сы вӧсна мый тэнад сэтшӧм олӧмыс, мый тэ талун тані аски мӧдлаын нин, да, кыдз шуасны, и, наверное, зэв ыджыд менам удачаыс, мый тэ татчӧ веськалін. Меным век нимкодь, Александр, кор тэ менӧ коран, ме весиг самолётӧн дась лэбны тіян студия эфирӧ Юрган вылӧ, дерт. Ме пыдди пукта миянлысь канал и зэв нимкодь, мый корланныд. Вот тайӧ медся ыджыд ошкана кывъяс, кыдз шуасны, миян Юрганлы. Ну ладно, аттьӧ, ӧта-мӧднымӧс кутім ошкыны, да? Видзӧдлы. Но збыль вылас зэв интереснӧй клип. Аттьӧ. Смел унатлад, да? Кыдз артмис тайӧ «Вермам» сьыланкывйыс? Збыль вылӧ, быд мортлӧн эм олӧмын кад, и кутшӧмкӧ кад колас, кор тэ мӧвпалан, мый колӧ мыйкӧ олӧмас вежны. О, зэв частӧ. Зэв частӧ, сӧмын пола. Тшӧкыда. Сӧмын пола. Да, но ёнджыкасӧ йӧзыс збыль вылӧ полӧны, сы вӧсна мый тэ велалан ӧти ногӧн овны, мӧвпъясын кӧсъян, чайтан, мый кадыс ёна водзын на, и ставсӧ удитан, но збыль вылӧ кадыс ӧдйӧ лэбӧ, и колӧ талун вӧчны сійӧ, мый тэнад эм юрын. Асывнас садьми и мӧвпала, мыйкӧ колӧ вежны тайӧ олӧмас, мыйкӧ колӧ вӧчны сійӧ, мый сибыд менам сьӧлӧмлы. Челядьсянь сьылі, творчество век олӧмам вӧлі, а продукт абу, нинӧм абу. Кӧнкӧ сьылам ёртъяскӧд, кӧнкӧ мероприятиеяс вылын, а аслам продукт некутшӧм абу. Шулывлӧны, мый Енмыс кӧ мыйкӧ сетӧ, ме ог шу ӧні енбиалун йылысь ли мыйкӧ, но колӧ сійӧ олӧмӧ пӧртны. Талант эн дзебӧй муас. Да. И сійӧ кӧ збыль вылӧ заводитан пыдӧ сюйны, олӧмад мыйкӧ неуна заводитас дзугсьыны. Он кӧ сет йӧзыслы сійӧ, мый тэныд, гашкӧ, енэжсянь ыстӧма. Рытсӧ пукси и чайті, ӧні ме гижа сьыланкыв. Вот сідзи пукси. И збыль, сідзи чорыда пукси и шуа аслым: колӧ гижны кывбурысь сьыланкыв. Мыйсянь заводитны, ог тӧд, босьті лист и куті гижны, мый юрам пырас. Вот технология, кыдзи вӧчны сьыланкыв. Збыль. Колӧ босьтны лист. Колӧ босьтны лист, ручка. Да. Менам эм весиг фотояс, кыдзи сійӧ вӧлі гижсьӧ, архивнӧй фотояс аслым коли. Ага. Заводиті гижны. И сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн кывъясыс кутісны менам петны юрысь. Ме ог тӧд, быттьӧ кытыськӧ кодкӧ шӧпкӧдӧ вӧлі кывъяссӧ. Аддзан. Збыль вылӧ, тайӧ чуймӧданатор, но сійӧ сідзи вӧлі. Гижи кывъяс, артмис кывбур. Сэсся куті мӧвпавны, а кутшӧм сійӧ лоас: гажа, нор, йӧктана, кутшӧм сям сылы тэчны сэтчӧ. И шӧркодь артмис, быттьӧ позьӧ шуны йӧктыны сы вылӧ, сы улӧ, а позьӧ и сьылыштны. Сэсся мӧвпалі, кыдзи сійӧс нимтыны, кутшӧм ним сылы сетны. И текстсӧ кӧ видзӧдны, сэні мотивационнӧй ёнджыка кывъяс. Ӧні уна гижӧны радейтчӧм йылысь, вӧр-ва йылысь, сійӧ тшӧтш бур. Но артмис, мый менам тайӧ кад колас кык вонас став сьыланкывйыс артмисны мотивационнӧй. Сувт, вӧч, му. Кутшӧмкӧ ставыс мотивационнӧй миян Россияын. Да. То встанем, то сядем, то вермам, да. То вермам, да. Но вермыны колӧ ставсӧ. Ми, роч муын олысьяс, сӧмын вермӧм вылӧ чужим, чайта, сідзи. Миянӧс нинӧм оз чег. И тадзи артмис сьыланкыв. А шыладыс? А шыладыс сэсся ме куті видзӧдны текстсӧ. Аслым ныр улам мыйкӧ сэні мурзышті и диктофон вылӧ гижи. А, тадзи. Диктофон вылӧ гижи, да, музыкальнӧй. Нотнӧй грамотасӧ тэ он тӧд? Сэтчӧ ме эг гиж нинӧм та йылысь. Нотнӧй грамота эз. Эз вӧв менам сэки ки улын. Сэсся ме звониті аслам тӧдсалы, коді гижӧ шылад. И шуи сылы. Да, аранжировщик, да. Ме звониті сылы, мися, менам эм кывбур, менам эм мурзана мелодия, мыйкӧ колӧ вӧчны. Сійӧ шуас, но, вай аддзысьлам и вӧчам. Вежон мысти ме сы дорӧ локті, петкӧдлі, мый менам дась, сійӧ шуис, вай талун вермам гижны. И ми ӧти лунӧн сійӧ гижим. Ого. Студияын. И лои тіян аудио? И лои аудио. Медводз ми гижим аранжировка, сэсся та вылӧ репетируйтыштім неуна текст, и сійӧ жӧ луннас ми гижим. Артмӧ, мый чужан кывлӧн вӧлі туйыс сӧмын ӧти вежон. Тайӧ сӧмын ӧти на воськов. Мӧд воськов вӧсна колӧ команда чукӧртны, да, коді вӧчас клип. Да. Сы вӧсна мый просто кывзыныс ӧти тор, колӧ на синмӧн аддзыны. Ну, мед сійӧ жӧ телевизорыс петкӧдліс. Сідзи артмис тшӧтш, колӧ ловзьӧдны сьыланкыв. Сьыланкыв сӧмын кор сійӧ пельӧн кылан, сійӧ ӧти олан туй. Да, пасьтӧдны колӧ сьыланкывсӧ. Сэсся ме бара нӧшта мӧд тӧдсаяслы, Генрих Немчиновлы звониті, сёрнитім сыкӧд, и сійӧ шуас, ме дась вӧчны съёмка, вай видлам. И ӧти... Видеорядсӧ ті думыштінныд тшӧтш, али тэнад сійӧ, то бара жӧ аслад вӧлі кутшӧмкӧ идеяыс? А сійӧ процессын артмис. И весиг тэ вот тэнад даже тані, да, мерч или мый? Мерч, ӧні, ӧнія ногӧн кӧ том йӧзыс шуӧны мерч. Вермам. А, то, но гижӧма латиницаӧн вермам, да? А Айна тайӧ мый? Айна тайӧ менам авторскӧй, шуам, псевдоним? Псевдоним. Сьылана псевдоним. Вот кыдзи. Эм кутшӧмкӧ вуджӧд эм Айнаыслӧн? Айна нимлӧн унатор пытшкас пуктӧма, сійӧ не сӧмын ним, сылӧн уна войтырлӧн эм аслас гӧгӧрвоӧдӧм тайӧ нимыслы. Вежӧртас. Вежӧртасыс уна пӧлӧс. Тадзи артмис, мый медводдза ыджыдджык менам вежа пи, кор вӧлі ичӧтӧн на, сійӧ эз вермы шуны Яна, и век нимтіс менӧ Айнаӧн. А, медводдза вежӧртасыс, да. Медводдза вежӧртасыс вӧлі сэтшӧм. И пыр на шуӧ Айнаӧн. Кор ме мӧвпалі, кыдзи заводитны сьывны, медым йӧзыс торйӧдісны, мый, но, шуам, Яна Сажина и творческӧй менам олӧм. Мед сійӧ вӧлі кутшӧмкӧ абу йитчӧма нимкӧд. Мӧвпалі и чайті, мый тайӧ бур ним, позьӧ сійӧс творчество олӧмӧ ыстыны. Да, Яна, зэв этша кадыс, а окота унатор петкӧдлыны, окота сёрнитны, нӧшта тэ уна кыв вылын на сьылан, не сӧмын комиӧн, не сӧмын рочӧн, а нӧшта на и мукӧд кывъяс вылын, да, Россияса войтыръяс кывъяс вылын. И вот нӧшта ӧтиӧс петкӧдлам. Бур? Бур. Видзӧдам. Ме велалі, мый тэ финн-йӧгра кывйӧн ещӧ сьывлывлан, а тані башкирскӧй. Да. Артмис сідз, мый олӧмам менам зэв бур йӧз тӧдісны. Тайӧ куим чой, башкираяс. Налӧн уна челядь. Челядьыс школаын велӧдӧны коми кыв. Ого. Башкираяс, но челядьыс велӧдӧны коми сибыда, и налы кажитчӧ. И ӧні ме гӧгӧрвоа, мый мортыслӧн кӧ эм кутшӧмкӧ мӧд войтыр дорӧ вир сибалӧм, симпатия, да, мам-бать сетӧны позянлун челядьыслы и вӧзйӧны налы, пыдди пуктӧны и мукӧд кывъяс. Чайта, мый тайӧ тшӧтш зэв бур тор, мый том мамъяс гӧгӧрвоӧны сійӧс. И налы сины тшӧтш жӧ кӧсйим и башкира кыв вылын, татаро-башкирскӧй кыв вылын. Найӧ пыдди пуктӧны миянлысь коми кывнымӧс. А ми налысь. А ми налысь. И тайӧн сьыланкывнас ме петкӧдлі пыдди пуктӧм и радейтӧм тшӧтш налӧн войтыр дорӧ. Тайӧ тюрк войтыр, но чайта, мый ӧта-мӧднымӧс пыдди пуктыны колӧ. Колӧ. Да, и бӧръя удж. Мый, да, кодӧс окота вӧлі сёрнитны, тайӧ мый? Тайӧ чужис тшӧтш дзик мӧдпӧлӧс ногӧн. Сьыланкыв артмис неуна норджыкӧн, и менам син водзын вӧлі ёнджыкасӧ вӧр-ва, вӧр-ва петкӧдлыны, мичлунсӧ миян Коми мулыслысь петкӧдлыны. «Олӧм» ме сійӧс нимті. И нывбабалысь. И нывбабалысь тшӧтш. Олӧм. А олӧмыс сійӧ ставыс. Сійӧ и морт, сійӧ вӧр-ва, мушар, ю, ва, енэж, ставыс. И тшӧтш команда, но выль командаӧн сійӧ нин вӧлі вӧчӧма клипсӧ. Верика Дмитриева, миян ӧні зэв популярнӧй ӧні видеограф, и уджалӧ сійӧ и Дагестанын, и Чечняын, и Комиын, ачыс Коми Республикаысь, уна ветлӧдлӧ, уна путешествуйтӧ. И сыкӧд ми аддзысим, ме сылы висьталі, мый эм сэтшӧм мӧвп вӧчны клип татшӧм ногӧн, сійӧ окотапырысь сійӧ вӧчис, позьӧ ремарка вӧчны. Сійӧ вермис ӧти конкурсын Ольга Бузовалӧн. И медводдза клип Бузовалысь сійӧ тшӧтш вӧчис. Ого. Аддзан, кутшӧм тійӧ. Да, и йитӧдъяс. Да, йитӧдъяс эмӧсь. Сійӧ шуис, мый меным кажитчӧ, ме некор эг на уджав коми кывкӧд. Коми кыв вылын. Коми кывкӧд эг уджав. И сійӧ шуис, тайӧ менам медводдза опыт, и меным интереснӧ, видзӧдлам, мый артмас. И гашкӧ, выборъян. Яна, ме тай шуи нин, окота сёрнитны унатор, но кадыс этша. Аттьӧ, мый волін миян студияӧ, но мед йӧзыслы гӧгӧрвоана лоис, кутшӧм удж вӧчинныд ті бӧръя уджсӧ, ми сійӧ ӧні миян, кыдз шуасны, сёрни бӧрын петкӧдлам. Тэд зэв ыджыд аттьӧ, телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян студияын вӧлі, позьӧ шуны, сьылысь, автор Яна Сажина. Став бурсӧ.